Pour une fille, tu t'y connais. Je fais des petites impros de temps en temps. Et tu m'appelleras chaque fois, n'est-ce pas, papa? Oui, ma chérie, tu dois te concentrer sur tes études, je t'en prie. D'où sors-tu ce téléphone? Mon nouveau mec, Sol, arrête de faire l'imbécile. Tu es enceinte. Je n'ai que 15 Monsieur ans. Monsieur Lionel et toi devez savoir la vérité une bonne fois pour toutes. J'en ai où avec Zamo? Je réfléchis toujours, mec. Tu dois être fier de tes créations, tu vois. Tu veux dire que les graffitis sont nécessaires? Exactement, c'est nécessaire. Je suis toujours le mec le plus déçu du Nigeria. Tu dois t'éloigner de tout ça. Tu as besoin de vacances. Je peux peut-être venir te rendre visite en Afrique du Sud. It's like I don't know how to trust. Don't know if you feel me running around like there's no one but us. And I don't want nobody. Cause when I'm with you, boy, you know better. Know that I want your body. That's how we do it down south, boy. That's what they call it down south. Why don't you put out the lights, boy? Why don't you turn the lights out? Why don't you turn the lights out? Oh, waouh! Waouh, c'est magnifique! Quand je l'ai vu, j'ai su que cette robe était faite pour ma fille. Oh, merci, c'est un papa. Plaisir. Tu sais quoi? C'est exactement ce qu'il fallait pour notre selfie. Ah, ma fille, avec ses selfies, ses hashtags, je ne sais pas quoi d'autre. Tiens, voici mon téléphone. Et voilà. On prend la pause. Tu ressembles à ta mère. Tu sais qu'elle aurait été très fière de toi? C'est ton téléphone, tu ne réponds pas? Ah, c'est probablement Kensani. Tu sais comment elle est parfois. Magnifique la robe. Il y a quand même quelques oui, retouches à faire, je pense. Ok. J'apporte des épingles, attends. D'accord, papa. Ah, ma belle princesse. He got me smoking on Jamaican. He got me wasting, tasting all his paper. He's from the ghetto. Princesse, voici un thé pour toi, pour ta jolie voix. Merci, Cole. J'ai pu avoir la mélodie. Il ne me reste plus que les paroles. Écoute, je ne suis pas babyface ou quelque chose dans le genre, mais je peux quand même t'aider. Ok, mon pote Reddy traverse une mauvaise passe. Mm-hmm. Pour dire vrai, ça m'inspire beaucoup. Ah bon? Quelle situation, dis-moi? C'est pas grave, j'espère. Reddy est un peu différent, dans le bon sens. Hein. Ok. Je veux dire, il est bourré de talent. J'aurais juste souhaité qu'il croie un peu plus en lui. Ok. Et si j'écoutais ce que tu as déjà fait? Non, j'espère même pas. Attends, ça ne peut pas être aussi mauvais. Tu l'as écrit pour ton ami, n'est-ce pas? Ok. You can change the world. Yes, you're good enough. Ça m'a l'air triste. Non, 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 t'arrête pas. C'est pas mal du tout. Continue. Believe in yourself. Don't you ever change for anything. Voilà, c'est tout. Ok, qu'est-ce que tu dis de... Un instant. Ne fuis point les regards de défiance. Yeah, ça sonne bien. Laisse-moi l'écrire. Merci. Écoute ça, mon bébé. Dès que tu finis avec le second couplet, ça te dirait que je crée un beat sur lequel tu vas poser ta belle voix. Et tu verras, ça donnera quelque chose de magique. Ouais. Tu sais comment me dire merci, un gros bisou par là. Allez, ouvre la bouche. Je déteste ça, ça a un goût bizarre. Dis-moi, tu n'as pas envie d'aller mieux pour aller jouer avec tes amis dehors? Maman, c'est bien. C'était pas si mauvais. Je te prépare à manger, retourne te coucher. Les mots. Qu'est-ce que c'est? Non. Je peux jouer avec? Non, tu ne peux pas. Ça ne marche pas de toute façon. On aura tout vu. J'ai rencontré ton coach de football. Vraiment? Mm-hmm. Mais tu dois te dire que je suis un footballeur lamentable. Hein? Je l'ai vu près du tableau d'affichage. Il collait des flyers. J'ai appris que ton équipe a obtenu un nouveau sponsor. Le meilleur logo va remporter, tu sais, un prix. Waouh, maman. Mm-hmm. Tu peux me passer le lait, s'il te plaît? Ok, j'aime celle-là. Elle est trop belle. Fais ta belle, chérie. Oh, c'est vraiment super. Yeah! Ok. Et la suivante? Ma puce, je veux celle-là. C'est quoi ton problème? Et c'est celle-ci. C'est encore mon petit copain qui rappelle. Tu ne trouves pas qu'il devient un peu collant? Vraiment? Il n'a pas de travail? Comment peut-il appeler autant?
Est-ce qu'il a besoin de travailler? Tu sais que c'est le petit garçon à son papa. La dernière fois, lorsqu'il était au téléphone avec moi en train de faire le joli cœur, j'ai entendu une voix à l'arrière. Je pense que c'était son père. Oh, c'est pas vrai? Il vit toujours chez eux? Je veux dire, en famille? Écoute, lui au moins, il sait comment mettre un préservatif. Pas comme quelqu'un que je connais. Wow. Je vous vois, Colster et toi. Toujours fourrés ensemble. Vous êtes en couple, n'est-ce pas? Quelque chose comme ça. Nous sommes ensemble. Tant que tu te protèges, ma petite chérie, épanouis-toi. Vous vous protégez, n'est-ce pas? C'est sûr, on est prudent. Je suis rassurée. Je suis toujours intéressée par Reggie. Il est super mignon, le mec. Mais je ne sais pas s'il a en tout à intimider. C'est quoi son problème? Reggie est différent. Écoute, il est très sensible. Alors, un garçon sensible ne peut pas être amoureux? Reggie veut quelque chose de sérieux. Il n'a pas envie de se précipiter. S'il te plaît, excuse-moi. Madame sérieux. Il t'a juste offert tout ceci. Il a bon goût, n'est-ce pas? Chérie, tu dois faire attention. Tu sais très bien que Sol aime changer de copine. Écoute, je sais que ces choses ne sont pas éternelles, mais il gagne ce qu'il veut et je gagne aussi ce que je veux. C'est ce que tu dis maintenant, mais plus tard... Je pense quand même que tu devrais attendre la bonne personne. Il est dit que l'amour change tout. Kenzie, tu as dit que tu allais le dire à Lionel. Quand? Crois-moi, j'ai essayé, c'est juste que... Je ne le vois presque plus, et cela parce qu'il est très occupé. Tout va finir par s'arranger. Je parie que tout ceci fait partie du plan de Dieu. Écoute, je t'aime grave et tu le sais, alors voici tes options. Soit tu te fais avorter, tu le dis à Lionel... Soit tu le dis à ta mère. Oh non, mais... Si tu ne le fais pas, eh bien moi je le ferai. Je le dirai à ta mère. Non, attends. Ok, je vais lui dire. Quand? Demain. Tu promets? Je te promets. Bonne arrivée, mon frère. Merci. Bienvenue chez moi. Oh. Waouh. Ouais. Bah, félicitations. C'est vraiment beau. C'est mon petit royaume. Waouh, ça fait je tellement longtemps. Je suis vraiment content de te voir. Léo? Hey. Tu sais, cet endroit peut être tellement mec, ennuyeux. Ne t'en fais pas. On va faire des fêtes comme à Nairobi, tu mais, vois. Mettons-nous d'accord. Ce ne sera que pendant l'absence de Sheila. Absolument. C'est bon? Sans problème. Je comprends. Cool. Je suis tellement content d'être là. Très, très loin de Lagos. Je suis sûr que tu seras heureux ici, contrairement à Lagos, où ça a un rapport avec Sophie. Cette fille a ruiné ma vie. Et partout où j'allais, les gens posaient sur moi un regard de suspicion. Des personnes vertueuses peuvent aussi blesser leur prochain. Je sais, mon gars. Je pensais qu'on était synchro. Enfin, tu sais ce que c'est quand tu es dans le feu de l'action et... Attends. Elle avait dit non? Ouais, mais tu sais comment sont les filles. Non, c'est pas oui. Toi et tous les autres devriez le savoir. Je dois te dire que tu me déçois vraiment. Alors pour toi, je l'ai violée. Tu crois que j'ai violé ma petite amie? Non, je l'ai pas fait. J'ai pas abusé d'elle. Nous étions en train de nous embrasser. Je te jure, j'ai arrêté lorsqu'elle a commencé à se plaindre. Je le jure. C'est bon, je te crois. Je ne ferai jamais une chose pareille. Ma chérie, c'est un top noir. Épaules dénudées. Je l'aurais coûte que coûte dans ma garde-robe Zala. Parce que le papa du bébé a promis m'envoyer des sous ce mois, tu vois. Ben oui, je te... Tu es sourde ou tu fais semblant? Tu n'entends pas ses pleurs? Zala, ne quitte pas. Puisque t'es là, prends-le. Chut. Je te disais donc... Ok, on fait comment alors? Tu es folle, Zala. Va te faire calme soigner. Calme-toi, mon bébé. Ok, que veux-tu que je mette? Non, Zamo. Tu dois prêter plus d'attention à ton enfant. C'est tout? Prendre de stupides photos avec lui ne signifie pas que tu t'intéresses à lui. Zala, alors... Viens le prendre et change sa couche immédiatement. Zala, ce dimanche? Pourquoi? Rends-moi mon téléphone! Tu me prends pour l'une de tes copines? Je te l'ordonne. Écoute-moi très bien. Occupe-toi de ton enfant. Nomzamo! Hey, reviens ici tout de suite! Nomzamo, je te jure que je te couperai les vivres! Je ne te donnerai plus un seul centime, Nomzamo, crois-moi! Reviens ici! Hey, Reggie! Hey, mec, comment tu vas? Bien, mon pote!
C'est cool. Tu fais les 100 pas, c'est ça? 3, 2, 1, j'ai gagné. Cholo, depuis quand es-tu devenue aussi bonne à ce jeu? J'ai toujours été le champion, n'est-ce pas? Papa, depuis que j'avais, je dirais 8 ans. C'est incroyable. Ma puce. Écoute, je dois repartir demain après-midi. J'ai une grosse livraison à faire à Welcome. Papa, mais tu viens à peine. Je sais, tu as raison. On vient juste de m'appeler. C'est pas grave. J'ai l'habitude de vivre seule de toute façon. Ne dis pas ça, Mama Zungu est là en cas de besoin. Ce n'est pas pareil. Ok. Que dirais-tu d'aller manger un hamburger en ville? Hein? Juste comme au bon vieux temps. Qu'est-ce que tu en penses? D'accord. Un petit sourire? Merci, mon bébé. Ma chérie. Oui, papa? Tu n'es plus une enfant. Je veux dire, tu es presque une femme. Et j'aurais tellement souhaité que ta mère soit là pour parler avec toi de trucs de femme, tu comprends? Papa, je vais bien. N'oublie pas qu'elle nous a abandonnés. On n'a pas besoin d'elle. Je sais, c'est justement pour ça que je m'inquiète pour toi, mon bébé. Papa, je sais que je dois éviter les hommes. Tu n'as pas à t'inquiéter. Oh, ma petite fille. Mange ton repas. C'est un big burger. Allô? Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que tu essaies de me rendre fou? Peux-tu m'expliquer pourquoi tu ne réponds pas à mes appels? Désolée, vous vous êtes trompée. From where I started to where I did now. I see so many things that don't happen. Many, many mistakes that have taught me different lessons. Oh, oh. Nobody wanna be your friend when it's bitter. They only claim your friend when it's better. Excusez-moi. Votre visage m'est familier. Où est-ce que je vous ai déjà vu? Mais vous êtes ce violeur! Le violeur de Lagos! La ferme! Tu vas la fermer! Disparaître de ma vue! Sophie, t'as accusé! Casse-toi, j'ai dit! Les gars, calmez-vous! Hé, calmez-vous! Oh, tu cherches la bagarre, c'est ça? Monsieur Benny, hein? Je suis désolé, je demande pardon pour mon ami. Je suis désolé. Mais qu'est-ce qu'il a me giflé, lui là? Pas ici, s'il vous plaît, ok? Pitié. Ok? Espèce de violeur! Léo, qu'est-ce qui ne va pas? Pourquoi t'en prendre à ce promoteur Mais de Lagos? C'est lui qui a commencé à m'agresser! Je n'en peux plus. Sophie a complètement ruiné ma vie. Mon pote, tu dois te maîtriser. Retiens-le. Je vais juste à un endroit où personne ne me connaît. C'est trop demandé. Sol, combien de fois dois-je te le dire? Appelle-moi quand mon père sera parti. Détends-toi, mon gars. Maintenant, c'est toi qui dictes les règles. C'est ce que tu veux me faire comprendre? Ce sont tes propres mots, pas les miens. Ne joue surtout pas à ça avec moi, Cholo. Il est drôle. Nozinja. Ha! Et comment est-ce que tu connais Nozinja? J'en sais les choses, moi. Je sais ce qui se passe. Ok, Mandy. Tout va bien. J'ai une idée. Quand ce sera un peu plus calme ici, peut-être que tu pourrais venir avec moi à Zenzele. Est-ce que Nozinja jouera demain? Non, mais nous avons DJ Kolstov. Tu vas l'aimer, je te le promets. Les gens pensent que Zenzele est un trou perdu, mais s'il y a une chose que nous savons faire, c'est la fête. Excusez-moi. C'est où exactement cette fête? Oh, c'est ma zone, Zenzele. Ah. Il y aura une grande fête là-bas demain. Ok. Est-ce que c'est loin d'ici? Oh, je dirais oui, un peu. You can change the world. Yes, you're good enough. La dernière personne que j'ai vue jouer à ce piano, c'était ton grand-père et c'était extraordinaire. Ma tante, il doit probablement avoir honte de la manière dont je joue. Non, arrête. Tu joues parfaitement bien, Bongi. C'est très bien. Mm-hmm. Je peux voir que quelque chose de merveilleux va en sortir. Écoute. T'en as pas envie? Écoute, j'en ai vraiment envie. Tu veux attendre la fille spéciale, c'est ça? Tu sais quoi? Ce n'est pas grave.
Tu es très gentil. T'es un bon garçon. Elle est chanceuse. Qui ? La fille. Lorsque tu la trouveras. Comment ça va, Rakib ? Ça va, tu t'amuses bien, j'espère. Oh oui, très bonne ambiance. Tu veux du gin ? Oui, merci. Ok, du gin pour le monsieur. Yeah, je suis venu accompagné de mes potes. On peut se voir après ton service. C'est pour toi. Merci. Yeah. Mais Mandy, pourquoi tu le laisses te traiter de la sorte ? Qui d'autre me donnerait une telle somme juste en un claquement de doigts ? Ce que je veux dire, tu es indépendante, tu n'es pas sa propriété. Tu crois que Rakib va prendre mon parti si je m'en plains ? Il va juste me virer et embaucher une autre serveuse. C'est un monde d'hommes, Iplingue. Je cherche juste le moyen de m'en sortir. Et tu devrais faire autant. Qu'est-ce qui te fait croire cela ? Je ne suis pas de cet avis. C'est une question de choix. Il s'agit là de se respecter. Ça, c'est ta conception du respect et tes factures. Comment t'arrives à les payer ? Cholo, on est d'accord que tu vas tenir ta promesse. À propos des garçons ? Oui. Ah, papa, je ne suis pas intéressée par les garçons, pour l'instant. Écoute, ma fille, la prochaine fois, je vais rester beaucoup plus longtemps. Et ça, je t'en fais la promesse. Je sais que ce n'est pas facile, mais je n'ai vraiment pas le choix. Je te demande pardon. Au revoir. J'en avais envie jusqu'à ce que je réalise que je ne savais rien d'elle et c'était comme... Mon ami, tu es unique, tu es différent aussi, tu n'as rien à prouver à qui que ce soit. Tu es tellement bien, tu sais. Ok, alors c'était quoi ça ? C'est un chant que j'ai écrit et c'est toi qui l'as inspiré. Moi ? Qu'est-ce que j'ai fait ? Ouf, tellement ! Lève-toi, allons, Saint-Étienne. Ah, je suis fatiguée. Lève-toi, on y va. Hein ? Dépêche. Son état ne s'améliore pas. On devrait aller voir mon grand-père pour un autre traitement. Non, ce n'est pas la peine. On ira voir un médecin demain. Merci beaucoup. En fait, je dois présenter mon projet à l'école demain et je ne l'ai pas fini. Je dois le finir et le présenter demain à 9h. Du coup, je dois vraiment travailler dessus. Je suis désolée, mais je travaille demain. Ok, merci beaucoup. Oh. J'y crois pas, on est censé être dimanche, n'est-ce pas ? Regarde, toutes ces personnes qui s'amusent sans se prendre la tête. Le plus important, c'est le fait que personne ne me connaisse ici. Aïe, aïe, aïe. Non, je n'en crois pas mes yeux. Qu'est-ce qui se passe ? Là-bas. Oh mec, calme-toi, ce n'est que Bongi. Allons la saluer. Allez, on y va. Ok, on y va. Bongi, comment vas-tu ? Ça fait plaisir de te voir. C'est le dernier endroit où j'aurais espéré te voir. Comme tu vois, je suis là. Voici mon ami, Reggie. Enchanté. Reggie, comment tu vas, mon frère ? Enchanté de te connaître. Salut, Léo. Ça fait un bail. Ouais, je vais bien. Le temps est beau ici. Oh oui, c'est sûr. Yo, yo, yo ! Comment est-ce que vous allez ce soir, mes amis ? J'aimerais vous présenter une jeune dame pleine de talent. Elle a composé une chanson arrangée par votre serviteur DJ Kolstov, juste pour vous, mes amis. Alors, s'il vous plaît, faites du bruit et recevons sur ce podium Bongi ! Sois toi-même, car si tu n'es pas toi-même, alors le monde ne saura pas qui tu es en réalité. Wow. Friends will tend to fall, but darling, you're good enough. Say it with me, I'm good enough, I'm good enough.
can change the world. Yes, you're good enough. Believe in yourself. Don't you ever change for anything. Rise up from the dust. The sky is your soul. Oh, tu me fais mal. Tu vas répondre à mes appels. Il arrive ces moments où t'as besoin de l'aide de ces personnes dont tu te caches. Soit tu dis toute la vérité, soit tu continues à te cacher.